Ke karcho ladak kedo-an. Mujari sang se kahai. Tapi lola, klengdun pon han lima ex MLA. Amei phu lapen konchun bang done pine. Do bodi Roton Terang akehai ke Karbi Anglong Women Justice Forum amei phi do-ik bodi pata. Karsa Joint Action Committee for Autonomous State. Kanchas Kong do-ik lo bon, dolo. Karbi Anglong Rong Asar Amei. Dolo, dolo. Karbi Unemployed Youth Association. Amei phu pen chenglok konchun bang BJP pen ke ASDC, amei phu pen chenglok KNC, Karsa, Women Justice, kon mei, konchun bang la. Asai angdeng pini abangke border aputhai. Laso adui ahoi alam aputhai chingvai chingsai nang pu kevang. Lapen ke political party, party APHLC amei phu pen chenglok konchun. Serious damlo pulote a meeting ta chichetpo lapen non pini ma jutkok kilo laso meeting a step, a step, a step dam. Laso association aphan kolo abang si vang ma. Pini ilitum chetheklonglo, pachundetji, pachun pen, neta laso part along, neta laso adim along ke neta inut daityo lo pu matha nang, la jongsi matha pulo. Lapen itum jongsi solution pini pulote junoda, give and take ke junopik. Majok ta pipelo longle ket sita. Sita hula dak ke. Nelitum ahu, ahoi, adui aputhaksi chingvai chingsai pensi interstate aputhak lapen inter district aputhak. Sabai na nangli kali, akaprek agenda kali. Meghalaya state pen Karbi Anglong interstate boundary aputhak, ahoi adui aputhak, lapen ke Nagaland, lapen ke inter district ahoi adui aputhak si nelitum chingvai chingsailo. Lapen dak ke abang ke political party Karbi Anglong kedo-an, lapen student organization kedo-an, lapen civil organization kedo-an, lapen ke dak intellectual kedo-an, lapen ke abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pu lahai ateng pensi nelitum abang ke adui ahoi aputhak ke halaso ateng pensi long nangji pusi pini cherailo, lapen ke chekroisarlo, laso ateng pensi chingki chethan pensi, laso adang ke permanent solution abang ke hala 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization, lapen ke full-fledged state kipi ahut 1971 Meghalaya State atum aphan kipi ateng pen nelitum aphan Survey of India laso kehokpon 10,434 square kilometer alongle, laso abang ke laso atengsi dothot nangji pusi cheraiponlo, lapen chingvai chingsai pensi laso alam ke abang ke pijut nangpo pusi nelitum abang ke budi suri chebiklo. Dak Meghalaya along, dak Langhemphi pen chenglok Khanduli along, la Khasi atum ba Jaintia atum vang pen inut banghini atum aphan apran karnuji aphansi alanglitum abudi kanglim pen keklemji aphan kabor-i abangphu bangphi atum aphanta pini itum house pen condemn ponlo, lapen lason keklemkledetji aphan, mo non aphi lason asai angdeng kapavedetji aphan nelitum je dak border Vigilance Committee pu nelitum pini pen hok ponlo, nelitum thik ponlo. Hadak local atum si dopo, hadak local atum pensi jara birta pen nangpelepo, laso ateng pensi nelitum kapachunji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nelitum pini abangke dak sai angdeng pen ri ponlo lapen chekroi sar pensi laso adang pen ke pini abangke song kedo-an, political party kedo-an, lapen student organization an pen ta chekroi sar pensi lapen ke klem ponlo. Pen pachini nangji, lapen governor along tame nelitum la waidak klarsa pen pachini nangji pusi nelitum abangke laso alam aphuthaksi pini chingvai chingsai ponlo. Pensi nelitum lake kebiji porta lake mane political party atum aphan ponpe, mane APHLC aphan ponpe ke la APHLC atum ta dopo, Congress ta dopo, CPIML ta dopo, lapen NPP ta dopo, BJP ta dopo, lapen kaprek kaprek a-organization atum ta dopo la abangke. Je la Border Protection Vigilance Committee abangke hala abangke along anuttin a-political party atum ta dopo, lapen student organization atum ta dopo, lapen ke আমি যিটো নেকি অসম চৰকাৰৰ পৰা যিটো নেকি এটা কমিটি গঠন কৰিছে, পীযুষ হাজৰিকা নেতৃত্বত কমিটি, আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ MAC মাননীয়া ইৰিনা তেৰাংপি কাৰ্যবাহী সদস্যা, তেখেত সদস্য হয় সেই কমিটি, আৰু লগতে চচেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি আমাৰ ইলেক্টেড MAC আমাৰ হেডসিং ৰংফাৰ, আৰু লগতে চিংথং কনষ্টিটুৱেঞ্চি MAC Abhijit ক্ৰ' আৰু আমৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চি ডি আফিং মাছলাই, তেওঁলোকৰ চাৰিজন আমাৰ কাৰ্বি আংলং পৰা সদস্য, সদস্যা আছে। তেওঁলোকৰ যিটো কমিটি, পীযুষ হাজৰিকা নেতৃত্বত যিটো কমিটি, মন্ত্ৰী, তেখেতসকলৰ যিটো আলাপ আলোচনাৰ মাজত সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগে বুলি আমি আজি কমিটিটো অনুমোদন দিয়া হৈছে। আজি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ৰাজনীতিক দল আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ছাত্ৰ সংগঠন আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি বুদ্ধিজীৱী আছে, তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আজি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাকৰ সমাধান হ'ব লাগিব। আৰু ইণ্টাৰষ্টেটৰ বৰ্ডাৰৰ মেঘালয় আৰু নাগালেণ্ড, সেই সমস্যাবিলাকৰ যিটো আমাৰ বৰ্ডাৰ সমস্যা, সেই সমস্যাবিলাক সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি এটা কমিটি গঠন কৰা হৈছে। সেই কমিটিটো হ'ব border protection vigilance committee গঠন কৰা হৈছে। আৰু সেই কমিটিটো সকলো ৰাজনীতি তাত যিবিলাকৰ বৰ্ডাৰ বাসিন্দা, স্থানীয় বাসিন্দা, তেওঁলোকৰ পৰাই সদস্য সদস্যাবিলাকক ল'ব। আৰু সেই সদস্য সদস্যাবিলাকৰ সেই সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত যে তাৰ লোকেল যিবিলাকৰ এৰিয়াবিলাকৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত সেইবিলাকৰ border protection vigilance কমিটিয়ে সেইটো তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰিব। আলাপ আলোচনা কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ যিটো সিদ্ধান্ত, সেইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত তেওঁলোকক প্ৰেৰণ কৰা হ'ব, জনোৱা হ'ব। সেইমতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত যি সহায় সুবিধা কৰিব লাগে, আমি সম্পূৰ্ণ সহায় কৰিম বুলি আজি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে। কমিটিটো আছে, সেইটো সংগঠন আছে, সেই কমিটিটোৰ পৰা আলাপ আলোচনা কৰি হয়, আছে, আছে সেইটো। আৰু গোটেইখিনি কথা আমি চবে আজি সকলো ৰাজনীতি দল আছে ইয়াত, সকলো সংগঠন আছে, সকলো লগত আলোচনা কৰি আমি যে আমাৰ সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ লগত আমি অৱগত কৰিম বুলি আমি আজি সিদ্ধান্ত কৰিছোঁ। এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, এতিয়ালৈকে। The Autonomous State Demand Committee has extended thankfulness to the Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang, for calling this all-party meeting on the border row with Meghalaya. And in the meeting, we have given some suggestions. First is that we want everybody to stick to the government notification of 1951 to find any kind of solution to the border issue. This is one thing. Another is that we have suggested that an all-party delegation to be headed by the CEM of Karbi Anglong Autonomous Council should also submit memorandum to both state and central government. And we also want that the Karbi Anglong Autonomous Council convene a special session of the council, adopt a resolution opposing the give and take policy of the government.